Tuni hin video thah khat ana sem utin, hiche video pen chu Asang Kasar in thu asei in hi aval mong mong tan, aman eiho na hi na. Tuchung Shirui Lily Festival a hi Kuki ten thunei na ding lampi aumpoi. Meitei te pham agam u ho thei lou ding tia asei na hiche pen hi ina ledoh diu hin tin. Ipi hile a video hi ana ve masa u tiuvin, a video i vet chai teng leu ina kihoulim khom diu, ipi hile a video hi ana ve tau te o. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ disturb ꯇꯧꯕ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ districtꯇ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ districtꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ꯫ Right. ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯥꯛꯔꯒ ꯁꯤꯗ refugee ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯁꯤ꯫ Refugee ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, illegal immigrant ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯀꯣ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯣ, ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯩ Right. ꯊꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯅ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ Okay. ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯗꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯀꯣ, ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯦꯕ꯫ Okay. ꯃꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯛꯔꯒ ꯑꯇꯪꯗꯪ ꯈꯔ threat ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ village ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕ Right. ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ as a ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ district ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯍꯟꯗꯛ La Asang Kasar thusei na hin, Asang Kasar in Kuki ho Ukhrul le Kamjong district a cheng ho hi bai chakhat a deldoh thei ahi tia hiche pen hi asei hin, tua asei pen chu kan sei ding ahi ta. Aman asei na hin KZVV UK Eastern Kuki hon Shirui Lily Festival a Kuki gam sung ahung chot lut u le kidim lou ding ahi, atiu hi. India government jong hi Kuki te khut noiya um ngap hitam, Manipur mipi te jong Kuki te control noiya um ngap hitam, tia hi asei hin na. Chuban le asei kit na hin, hiche vang hithei ponte, tua threaten eikibol hi psychological war ahi, khohelou numei chapang akichatsah thei ahi, Ukhrul lampi a hi Kuki te thuneina ding aumpoi, tia hi asei. Chuban le asei kit na hin, hitan asei kit in na. Aman asei na hi, Ukhrul DC in jong hitobang threaten gihna hung kibol hi adeipoi, Tangkhul CSO hon jong thipbeh chan umpouvinte, Kuki ten hitobang state level Shirui Lily Festival asuhboi got hi Manipur sung hi kithutuh hi tina tobang ahi, Kuki ten anop nop abol uva central government thotho hi ipi abol nau ham, NIA hon ipi abol u ham tia hi NIA te question abol kit ahi. Oh, Tangkhul volunteer hung pot ung katin, Kuki te hiche thusei asei uve tileng, vang central government in eikham kit ding ahin, Meitei jaolou a thalpum in hung pot le veng, Litan area a Kuki kho ni kho thum khu jan khat kah a kachai ding ahi tia hi asei hin. Hiche Asang Kasar hi aval mong mong tan. Einoise dan hi, eikhat dan hi, kho ni kho thum bep khu jan khat kah a kachai thei. Ama hi X langa domlut thei thei in domlut un tiuvin na. Ajeh chu ama hi thusei aval mong mong tan hi chun pang khom un tiuvin X langa domlut un ti chu kaga sei nom ti chuban le alai asei kit na hin, Tangkhul Naga ho jong aum mai mai kahi pouve, Ukhrul district hi Tangkhul ho a ahi, Shirui Lily Festival a hi, kanop u le mikang te, mivom te kakikou thei u ahi, hiche kin gon a hin tina hi na, Kuki te thuneina ding aumpoi, Kuki te thuneina ding ahipoi, tia asei hi na. Kuki ten nanop u le Burmese ahilou le China te nanop u le kikou uvin, SA nadel jeh uva mi jouse toh kigal go hih uvin tia asei hi na. Pen asot lou diu ahi, India government ichan nahin back diu ham, government hi jong kikhel le le ahi tia hi achaina pen a asei hin. Chachan chu hin kaledoh thei chu na, tuni a dinga. Chuban le cha kaga hap be nom chu Ukhrul toh Imphal highway panga cheng eimi ho, eimi kho ho, Mongneljang a pat, Sangkai, Litan, Mongkot, Chepu, Zalenbung, phatah a nakiven thim u angai in, mama ding ahi, amasa a jong Ukeng ni ho toh Meitei ho kitoh uva, Thawak Pukpi abulu sao ahin, khonung lim sangin malim joh apha joi ti hi het diu hin tin ajeh chu, cha hi kaga sei nom chu, amahon Milong ho toh kitho jing ahiuvin, Esan ho toh kitho jing, amahon kitho uva eiho hi guga lai eikheu jing ahin, hijeh chun tuchung Shirui Lily Festival a hung hi, koimacha ahung uva le, nam nupi, nam sipai hon koimacha hi dem louvin, amahon bon tuchan a i dem lou hin, amahon dem louvin bolchop jeng un ti min na, ajeh chu chi bolchop lou va le jo te le eiho, i pao lel na diu ahilou le, government in eiho hi imacha i mu lou vin, government a imacha i mu lou na bana government i thu i chang ong, seikham ong asa lou hin che, seikham na ding, boldoh khom na, toh khom doh thei ning in, hapa pang utin, nam lamkai bep seu hi pouvin, nam sipai ho bep seu pon, mipi ong hapan pang uti ti chu, achaina pen a khan sei nom hin tin, bula pan a top chana ka video na ve ho chunga kipa thu kon ji ban le ka sei jing sa mangin, subscribe bol nai lou hon nung he se te in, like, share, subscribe na bolpi ding kiti ve, hi jong le tunia dingin ka video ka upload thei chu chan chun ta te.